Lou kalhung kit tauve. Loi le ngai cheng, gol ngai cheng. Nikho pha tuni hi. Kanatohna hon. Hiche hi alu hi. Alu hi chan apha tan. Pathen lungset in hichan chan hi apha tan. Tui jong kaga lha dan hana le Pathen lungset in tui hong hi ana chop ngai lheh jingin. Chunglanga loinun taho tui choppi ahin. Hiche hi alu hi Pathen lungsetna ahung keh lou tam kati le. Hung keh doh in akehsah thei Pathen chu thangvah in um hen lang. Tuni hi na kitong dam kiti. Ni lhumdoh kigo kit tan lang sese a hu. Na katoh got kit hon ahin. Lang sese a hu. Tukum a dinga hi. Jat jat. Kaloinun ahin to kit ding ahi e. Tui jong ahoi lheh jingin. Tai tui kichoppi ji louva le pharbi lai a athim e. Chunglanga coffee ho chu la namu soh kei tauvin. Tua hi alu ho alou neipa ka u in ahin choh a. Keinin katu hon ahin. La choi le, luchi na tiam, luchi na tiu ham ahoi mong mong e. Luchi ahoi mong mong in, nilanga hoi le. Cho ho pata khom maroi ahin, akimu poi, akoma kikap lou a la kimu amu ji poi. Nom mong mong e, lou lhun le ihinkho jong anom e. Nang ankam hi Christmas le New Year la neh thei dam kitia, kitia tua hin. Aphat jo ni val jo dan ahi ti. Pah gam ta hin jong le, pah jong la khoh di poi. Amu la di jing lai la ho hi. Ankam. Tukum a chu na hi. Mai tu hin na. Mai hi ahoi lheh jing in Pathen lungset in. Tukum jong hi na hi mai hung kitu kit ding. La nang sese hi mon hong hoi ta hung kisempi ding. Mai jong hung kitu kit ding hi. Lai lai hi. Tu hi kha la hi ta in. Kilho hi ahoi be ta poi. Tui jao lou chu ni ma chai thei ta poi. Tui kha la hi ta ji hin ahoi. Nei avat jap ta in. Jia chu tui kila a lai hi. Kichoppi jing hi. Hichan hi alu katu hon ahin. Hichan hi alu katu hon a. Tai kachapa kapsah ana len pen pa. Amilai pa hung talou. Ina um neo pen pa lang kichim a. Kaloinu le keini chunglanga ho. Natoh thei. Malcha lo thei ham ahilou le. Neh ding tuni la, an me ding kahol got hon ahin. La pana hin, coffee kipan ahi te. Coffee. Coffee lom, chule coffee pa, ti ho hi. La pana hin kipan ahi tan. Coffee lom hi Pathen lungset in. Hoilou di tam tia hi thangvah bou kana tu hon ahoi in coffee pa jo hi. Phalpi hi ta ji hin. Hoi ni vat hiu jep hin. Jong la khoh di poi, ke lou sanga ke hi. Coffee pa hon hi. Dup chu dup tho. Ahivanga apa lang hi. Jat chom be. Pa hi jat chom be pa hi. Phalbi hi jam vang khe poi. Lai ti ho. Hiche hi. Hiche hi apa hi. Hitai pa hi. Namu uva. Apa hi. Kangsat lou. Apa hi. Eng hi. Jat chom be apa hi. Ati da lai pa hi. Ke di se. Hiche hi na. Hiche. Tai pa hi. Hung pa thei jong le kipa mi. Chung hung ka malcha le na yo le. Malcha tham hot. Hung kilou in tin. Chan in tin. Kaloinu pot thona jal a hi chan hi gai hi e. Kikah kah hi theiphung kiphut kit ahi e. Alai hi mang lou hial di tina hi. Lai thing jong ke jou tan. Pipi le malcha. Hung kilou kit ding hin na. Themcha cha hi bou malcha hi. Chuti tah a jong chu, aga chu hoi jong hi ti talou na. Chung langa, hinkho neo khat. Ga bol hon hi na ga vesan. Chu ahile, chal ahi na, chal kiso ahi in, chi hi pipi so ham vang chu khe poi. Ka loinu na so ahi in. Ahung kehdoh teng le bou het diu hi. Chi hile, ga, onion ahi in, da. La chi le, alu ahi in, garlic sa hi. Hichan hi, hinkho neocha ka bol nan chu hichan chu. Hichan a hi kicha hitan. Chung lang hi le, lang hi le i sei ma bang uva chu. Ini vet jing lou. Malcha lei chu hin tua hi, khal hi ta kilhon a hi thei lou hitan tai. Am kham kham bou hi kilou ding ahitan. Chan lang pe hoi. Tua hi am kham kham neocha cha ho bou hi. New Year a sa tah a pe dinga lo ding kati hon ahi. Tuni kidei thei sahna ka hung hon ahi bou ve loi te ho. Hichan chu hitan te na.